better. Шартатканда караганда дәменен калып едим а? Айтпа дим. Бир гана кызым. Кеудеш жакса экен э? Ие. Кап курт бе? Э. Рамаз. Саат неше болду? Саат. Түнгү 1:30. 1:30. Нәрсе? Эй, автобустан калдык. Автобустан калдык. Alsana gerek bolsa. Avar ayda bızıldı. Ya keremet. Jetpe turgan bolsa dep. Anatkanşa. Daha da alsak. Toşta tamamız. Akıl nasıl etti bu gün? Bana mal tabu gerek. Ramazan. Sen ana padezge var da. Bırak, yesin bak. Al benimle şaka bırak. Ne? Şeyimiz. Hazır berinde tamafon. Onday qayıq. Ve şındı boldun mu? Tüngü saat 1:30 hazır bari polisiya şaqır. Polisiya? Polisiya şaqsa şaqıra versin, tüttü şaqsa. Şaqsa. Ne? Ne şaqsa? Qala ne şaqsa? Taq atqan şaqı bize edip yaşatıp şaqmız. Ey keç qaydağın aytma, şındı boldun. Ne odan da bir dostlar jurnalı jerdi bek şa. Dostlar. Namazan. Anamda. Kim jatık oğlum ben? Yer kasında bir öşü gelip jüreyim. Ben beri gelip jatır. Ben şimdi de beri gari gelip jatır. Asak tıkıldı. Şınaylar emes bir deydi. Ana şalımdır o. 60'tan asan. Odan köp bolmasa. Ana kız ar kesi 25'te. Şalım erkeği. Mıktı mıktı. Şınaylar emes bir deydi. Ne kala bilesin ana? Endi kim aldı? Bilmiyorum jana bir bala jürüp jürdi. Bala? Ya. Bala bala. Bala bala bala. Onda. Onda bir tansayık. Kim ben? Ana kız ben ba kettik. Не бұл? Сәкен Тауасаров. Сәкен Тауасаровтың баласы мен. Сәкен Тауасаров? Мен әлік шалының аты Сәкен Тауасаров қой. Соның баласы мен тансайық табай. Мен сосын? Мен қалай сосын, қалай сені қызықсың мені аздап жылына тұрамыз сосын ар жағын көре жатырамыз айын. Е, мұнау табылған ақын досым. Таң атқанша жылына тұрайық та. Е, мына шал бәлкім осы үйге қонып қалады дейсің ғой. Ол да мүмкін. Ей, басыңнан айналайын. Тоқта, тоқта. Қайсың? Екінші қабатта. Ya git çık. Seni men sevgende hiç kimde sevmeydi. Vakit yetkende oğan gözüm jeter. Sonda barmağın istersin. Менин жаназама келмей ақ қой. Сау. Кіре бер. Кіре бер.
Кешириңиз. Үйдө бирөө барбы? Мен бар. Е. Сакен Кавасаровду көрүүгө болот мы? Ал кишиде жок. Кашан келеди экен? Мен кайда билем, жаңы чыгып кеткен. А, кайда кеткен билүүгө болот мы? Асамай. Алайс. Билмейм, жаңы чыгып кеткен. Э? Жаңы чыгып кеткен дейсиң бе? Булай ол кисинин денсаулугу калай? Жакшы мы? Э? А? Жаман эмес. Сәл пәл давлениеси бар. Давление? Давление? Сен де кызсың. Калай оп оңай давление деп айтпасың? Давлениеси бар эмеспи? Давление деп оп оңай айтты. Я калай жеткизбисиң мындайга? Сүйбай, бүгүн көңүлүңө калай? Жакшы мы? Жаман эмес. Жаман эмес. А? Эндеше таанышып коёк. Жеңис бийсе экен. Вали. Ким? Вали. Вали? Неге Вали? А! Икен мен Иглспын. Иглс. А, Иглс. Эй, мен де Иглспын ғой досым. Иә. Эй, бауырым Иглс. Эй, бауырым. Менің атым Рамаза. Рамай өтесі болам. Рамай ө? Иә. Менің әкем не керек бар сендерге? Біз ол кісімен танысайық дегенбіз, иә. Танысқаны қалай? Енді өкінішке орай біз бір-бірімізбен кездескен жандар емес. Иә. Түсінбедім. Оның түсінбейтін дәнеңесі жоқ, бауырым. Бұл білесің, бұл негізі құпия. Иә. Мемлекеттік құпия ғой. Мемлекеттік құпия? Иә. Сен де саспа, бауырым. Жақындамаңдар. Әйтпесе полиция шақырамын қазір. Полиция шақырамын. Кетеміз болды. Ешкім шақырмады. Өзіңіз кетіңіз. Рахмет. Тоқта. Сендерге не керек? Сен мүлдем түсінбей тұрсың ба? Жоқ. Сен кәдімгідей мүлдем түсінбей тұрсың ба? Жоқ. Ей, жарайды, мен. Ендеше мен айтамын. Мен өзім айтамын. Сендерге, сен отыр. Мен? Отыр, енді мен өзім айтамын. Енді бұны сағынышса созып керек жоқ. Тыңда. Енді болар іс болды. Енді негізінде мына жігіт сенің туған ағаң. А? Опа. Иә, бұл жігіт сенің туған ағаң. Иә, енді бұлай болды. Ол кезде ешкім етегіне намаз оқып жүрмеген болар. Бұл да Сәкен Тауасаровтың ұлы. Иә, қалай? Кәдімгідей. Бұл сенің ағаң, ал мынау сенің. Бар, ағаң құшақта. Бұл тез. Міне, қандай қуаныш. Міне, інім. Ағаң табылды. Сенің інің табылды. Бұндай жағдайда не істеу керек? Бұндай жағдайда ішу керек, жеу керек. Оли, үйде ішетін бірдеңе бар ма? Арақ па? Әрине. Қазір. Жоқ. Ештеңенің керегі емес. Керек. Керек. Шындықтың аты шындық. Керек. Қуаныш қой. Ағаң келіп отыр, бар ал. Бері. Қадір. Болдыңыз. Қайда? Аға. Сен жаңа өзің айтты ғой. Кіреміз сәлпай жылнамыз қосып кетеміз. Жылнамызда келеміз, не болса? Сендер оқтау жұтып қойған жігіттер сияқты болмай. Сәлпай жылы сөйлесейші. Інім ғой. Жылынамызда кетеміз. Кетеміз болса. Болды. Е? Уәде, уәде. Артық кетпе. Міне! Әлі, қанды! Әкел! Әлі! Отыр! Орын! Менім менің! Кел! Атыр! Ой, рахат! Тағы да.
Oyna dostlar bile. Ne işbin? Ha? İşbin. Ne iş azmış işte. 18'de. 18'de. Ha, kere de o rüdeş gülüşü. Ne kaptan da jigit mi ne oldu ama ya? Vay sen iyi olsun da iyi olsun emessin de. İyi olsun. Şonda. Alpanda. Hadi. Эй, Өмірай! Бүтесің алып үргіні! Құл қиясың ғой, қуанышты күлгіні! Өмір деген тағын сіздер қозғалыс, өмір деген бір жат кеткен найзаға айтпай, өмір өтесің алып үргіні! Ай, бірінші, күшпа! Өй, күшпа! Мұна, өмір болған екен ғой? Еші бір нәсі болады. Жаңа тәсілі келі жатқан кезде мұна бауын әрде қиналды. Үйде қуып шықса қайтамыз, әбден қиналдым. Е, қиналдым. Е, тура бар ғой, шамаш көт. Бас. Өте. Бірақ, ой, дегімен де. Қан деген тапады. Тапады. Та, ей, жегіз, ей, жегіз. Бекер келмей керек еміз. Қан деген жігіт болды, иглсің ғой сен. Ма, иглспын. Біз жетінші сыныптан бастаған сөйлеп келесің. Айт отырмай, біз жетінші сыныптан бастығанбыз. Жетінші сыныпта. Е, жігіттер. Ал болды. Жігіттер. Е, біз. Біз деген интеллигентпіз ғой, жігіттер. Иә, әрине. Е, біз осындай да шашылмағанда қашан шашыламыз, жігіттер? Ой. Үйде не бар? Қазір ата қалжая. Әкел бер, жайда сақан. Ал, сен болсын. Е. Bizim yine bir yer var. Her var. Öy çıkar. Şimdi nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Öy yürü. Bizim yine bir yer var. Шеф серуендеп қайттым. Саң бір жауап тұр. Жоқ, кеңнен алғашқы жаңғыра. Жоқ, жоқ. Оны мұр десе де болады. Ақ жауын. Ақ шекінд. Жасық шарт еткен ғайбет. Баба! Біздің үйге қонақ кел. Жай қонағымыз құтты қонақ. Және біреуіміз екеу. Қонақ деймісің? Ә, қонақ деген ол жақсы. Құдалар ма? Ой, папа, қайда ақыда? Сенің балаң кел, сенің үлкен ұлың кел. Әй, әс өз болғанына. Қайда бола керек тұрсың сен? Тұғыр расында, папа, арнай сегісет кетті. Әне, ғашық тұтыр. Сен өз не деп тұрсың? Сен не кеміре? Әкеңмен осы қалжында жатын болғансың ба? Қайда қалжын, папа? Рас айтам, сені арнай такси мен секкетті. Ай, балама, сен өз немене? Ішіп алғаннан саумысың өз? Аздап ұрттағаным рас. А? Кезескен үшіншілік. Ұрттаудың дей жетсі. Баба, баба, қана тұрсы! Бұны құрған үшілік! Баба, көшкен үшілік құрған үшілік! Сен бесің барып көр! Шекерінің көргесін сұғына көресің! Ей, өсі, сен өзің не оттап тұрсың? Рас айтам, баба! Арнай сен сетпен такси мен! Сені қатты сағынған сияқты! Сағынған дейді? Иә! Мұны не деп тұр? Әлі асып тұр. Ой, балам, сонда өздері неше адам? Екеу. А екіншісі немене? Онда маған бала болды сізге ме? Папа, ер жеткен адамға біреудің кәрекесі немене? Сол айтам ау. Мені кімге керегім бар? А, өзі жастары неше деген? Қараса, шамамен 30-да. Ә? 30-да дейін. Мен бұдан 30 жыл бұрын пайда, ауғанда әскерде одан 30 жыл бұрын мен ауғанда әскерде болған лейтенантпын. Ол сонда госпитальде фельдшер болып істейтін. Бірақ онда отырған не бар? Папа,
O biz ауганда жаралы болдың, шурави болдың, талай айттың ғой. Иә, бірақ мен оны, мен оны алдайын деген жоқпын. Келген соң қаншама хат жаздым, бірақ одан жауап болмады. Түсінем, батя, түсінем. Неше не түсінесің? Не түсінесің сен? Мен ол кезде бойдақпын, сенің кешеңді танымаймын. Я тұра тұр. Егер ол менің балам болса, азап болса да маған құсау керек қой, тарту керек қой. Папа, ол сенен айнымай қалған. Қой. Рас айтам. Қой. Тоқта. Егер де ол менің балам екені рас болатын болса, оның жасы тура 30-да болу керек. Я, 25-те, 27-те, тіпті 29-да емес, тура 30-да болу керек. Я? Кешесінің аты? Алия. Алия? Ал әкесінің аты? Әкесінің аты ұмытпасам, Асқар. Асқар. Ғалия Асқарына. Фамилиясы ше? Ой, фамилиясы опағай, оны жұрттың бәрі біледі. Ғалия Жабаева. Мен оған ұғи, Ғалия Асқаровна, сен Жамбыл Жабаевтың ұрпағысын деп әзінде екенмін. Папа, одан бері қаншама уақыт өтті. Не есте қалды дейсің? Сол айтам ғой. Тұра. Сен өзі атын сұрадың ба, кім екен? Сұрадым. Аты? Жеңіс. Жеңіс. Иә. Иә, папа. Жеңіс. Сен қолмас. Ол сені қатты жақсы көреді екен. Не дейді? Сені қатты жақсы көреді деймін. Неге ол мені не үшін жақсы көреді? Мен оларды... Мен қайдан білейін, папа? Ол дегенмен сенің балаң ғой. Бала? Папа, ол сені қатты жақсы көреді. Рас айтам, қатты сағынған секілді. Қайын, өзі қалай болды? Ойда жоқ жерден балаң дейсің, а? Папа, абыржың. Таксимен арнайы іздеп келіпті сені. Таксимен түсіндерің, а? Абырай, енді айт. Ол өзі қалай болды? Не істесем екен балаң? Әлде бірдеңе тартып жіберсем бе екен? Әрине. Мейлі, құй. Балаң дейді, өзі қызық болды. Тер, бұрқа төсі суға, кәне, тар бұл. Ассалаумалейкум. Сәлеметсіз бе? Кел шарқ. Папа сен енді қобалжыма. Иә. Дұрыс, төрнетіңіздер. Жоғары шығыңыздар. Келіңіздер. Мына жаққа қарай келіңіз. Бұлай, иә, бұлай. Кешіріңіз.
Сонымен... Я сонымен... Таксиден түстік дедіңіздер ме? Я... Сағат болып келгенімізге, мұна... Мұна үйде... Әрең таптық. Өте жақсы, өте жақсы... Шаршаған боларсыздар. Жоқ. Біз... Спортсмендеріміз бұл. Жақсы келеміз. Спортсмен екенсіздер ғой. Бұрысы өте жақсы. Естідің бі бағам? Спортсмен біз ейді. Енді немене? Тағы да... Жарысқа бары жатырсыздар ма? Жоқ. Біз... Институтқа, я. Институтқа бара жатырмыз. Студент екенсіздер ғой. Я, я, біз болашақ дәрігер медиктеріміз ғой, я. Анығызыма дедіз ғой. Сізге не болды? Шешесіне. Шешесінің жолын оған екен ғой. Ол да дәрігер болатын. Кешіріңіздер. Кешіріңіздер, мен сәл пәл қобалжып тұрғаным. Отырсам бола ма? Отырыңыздар. Сіздер де отырыңыздар. Сонымен сіздің жасыңыз 25-те ғой. Өте жақсы, өте жақсы, жақсы, жақсы. Сонымен сіздің жасыңыз 25-те ғой. Сіз... Ұмыт қалпысы ғой, мен... Дұрыс! Дұрыс! 30-да! 30-да! Мен не дедім? Мен не дедім? 25 дедім бі? Мұна бәрі контузияның кесірі қой. Я, сіз 30-дасыз. Тұп-тұра 30-дасыз. Я, сіз қатты қобалжымаңыз. Сіз жасыңызда қуануда, мұңайуда бір еді. Бен сауылын сақтаңыз. Абайдың папа дұрыс айды. Я. Балама, не дұрыс? Дастархан жай, қазақ отыр үйге қонақ келіп отыр ғой. Қазір мен ас үйге дайындап жіберейін. Уай, мен саған көмек етемін. Уай! Отырсам мен. Я. Я. Сіз мен кешіріңіз бе, сізге бір нәрсе айтсам ба деймін. Айтайын. Жоқ, мен сіздің сөзіңізді бөліп жүрмін. Отырыңыз, отырыңыз. Жоқ, сіз айта беріңіз мен. Отырыңыз. Бірінші айта оламыз. Жоқ, сіз мен кешіріңіз бе, сізге бір нәрсе айтсам ба деймін. Сен ренжімеш, ұрысыма да, біздің үйге қонақ келді ғой. Я, қонақ келді. Сенің аған, туған аған. Қайдағы аға? Кәдімгі аған, сенің аған. Я, кәдімгі. Қызым, ренжімеш, мен саған қазір бәрін дұрыстап түсіндіремін. Сен тек... Тұра тұр, папа, мен сені өлде түсінбеймін. Сонда... Сен де менің туған аға? Сенің туған аға не? Семей тұрсың ба не? Бала ешкімге сенбей. Бала, мен қазір саған түсіндірейін. Мен ол кезде ауғанда әскерде болғанмын. Лейтенантпын. Я, бұл кісі дұрыс айтады. Мен... Сен тұра тұр, сөйлеме. Сонда... Мынау сенің балаң.
Al sen onun akesi bol çıktın boy, solay mı? Sen korkmaya koy. Bizim babamız o kez mamamız tanımağın. Ya, dur saydan ben o kezde ordağım, senlerden keşelerimde tanımayımın. Kurs begenderge köp bolğan şıkar ya baba. Bala mekeni kaydan bilsin. Ama o, ustaş değil mi? Al senin şansın neşede? Mınav kim? Mınav da balan mı? Ya, bu benim dostum. Şansın neşede deyim sana? 30'da. Babam, koysa şey, yap, yap, yap. Yat, yat emez baba. Yat. Yat emez, yat emez. Ya? Şişenin adı. Onu men kaşan kay vaxtta kezdesim şu. Nege osu vaxtka deyin budan aliment almay gelgen? Birin kaldırmay. Tügel ayt. Ayt kade. Mağın kalitesi mi? Menin şey var koy. Бәсе өзім де солай ойлап едім. Сендер жүрлексің де. Қой балам, қой жүргінесің. Біз жүрлік. Немене? Балам, біз бізде жүрлік. Сендер жүрлік. Балам, жақпалам мен. Мен бәріне көлем, бірақ мен мындайға шыдай алмаймын. Мен саған жаңа таксиде келесіңіз айтқам. Мен қазір адам баласы сүйлеуден қалған деп. Қазір сенің ақ жүрегіңді бұлар қайдан түсінсін? Сонау алыстан бауыр іздеп келмек. Мен мындайға шыдай алмаймын. Мен кетіп кеттім. Мен жауап бер. Мен әкем жайлы жақында білдім. Кімнен? Анамнан. Анаңды? Әкем екеуі ауғанда кездескен. Анам дала госпитлінде фельдшер болып жүргенде екеуі танысқан. Бірақ кейіннен екеуі бір бірінен көз жазып қалды. Ал анам жақында әкемді фейсбуктен тауып. Анаңның аты кім деймін саған? Ғали Асқаров. Жабайы. Agonia, agonia, agonia.
әкесің ауысты ма? Қанша деген мен музыканттың аты музыкант. Адам бала кезде қиялшыл болады. Бірақ бойындағы мынау Құдай берген қасиетті кейінгі ұрпаққа ала береді. Мүмкін мен аса дарынды емес шығармын деп қаламын. Мен жазып шығамын. Мен шығарма. Мүмкін мен ойсадай болмаспын. Енді сол кезде оркестрдің сүйемен дөмен бір тыңдасам деймін. Аты Ақша. Осыдан 14 жыл бұрын дүниеден озды. Жасы кісіде жаңылдық. Әрине сенің анаңның жөні бөлек. Сонда бір ақ жарқын, ақ көңіл, ақ пейіл жанадау. Екеміз ауғанда таныстық. Мен ауыр жараланып, госпитальде түстім. Контузия алдым. Ес-түссіз қанша жатқан едім. Бір кезде көзімді ашсам, ақ халатымда. Хатта демеңіз. Құдай ау. Құдай ау, бейне бір ертегідегі періште дерсің. Бүкіл батальонда екі қазақ болдық. Танысымыз достыққа. Достығымыз кейін үлкен сезім басты. Жарақатыма байланысты әскери қызметке жарамыздың апатсон. Елге қайтарды. Ол кезде анаң қасында жоқ болатын. Оларды басқа полкқа ауыстырды. Анан қазір бар ма? Шымкенттегі аурухананың басы. Бас дәрігерді бәсе болады ол, болады. Өте ширақ, еті тірі, білгір маман болатын. Тұрмыз. Жарымай! Жарымай сен!
Bilmeyemin. Bir derseni cürek sezdi mi? Getirinden bir gün burun gelip. Beni kasma oturdu da. Sirikte yaksa usaklar men. Mangdayından sipap. Sen kendin mi? Sokarım be. Sen kendin. Ne olma gayrı zamanda. İkimiz. Hem de alay birbirimizden göreceğiz olsa. Yesin geçersin. Ben seni ömür boyu tutayım diye. Sol sertinde turhan eken koy altın ay. Ben hem de... En nağız yiğit. Babasızlığın beni sottan görek. Beni şazalan görek. Ben yiğit mi? En babasızlığın beni sottan görek. O ne degen? Men es bilgeli. Men es bilgeli hakem qayda? Nege kelmeydi? Qayda jür deydin, bilesin? Jandarmay. Jandarmay kiyinlik körgen ekeçikler al. Aytdım ba men opasızmın. Men onu alda qaşan deyip tabun kirip otur. Men iyiydi, meni sottan kirip. Bana harbi bu. Yeşil. Siz mağın ömür siladığınız koy, ömür. Asla bağlan. Sen bağlan. Öpüle bir ince bizden yoksun bak. O ne degen? Aynalayın bağlan. Sen atan tavasarga tartıp, öte ak kömül, ak değil, keşirmişil babas mısın? Rizalım bağlan. Ol. Bak çekeyim. En basitse. Ya. Yekemizin kezeskeni de. Solay tamam. Solay söz. Abram, 30 yıldan geyin. Oldu bolam de. Oyna kaldı. Karaylarına takdirdin cazımın. Ya. Al indi bırak. Ana. Anın var boy. Ağaçlarına tartıp etken be. Barıp durgan kırsık. Münezi. Ne bu? Oy bay o besikten beri çıkmaya jatır. Üylenem deyip. Üylenem? İyi. Bu jakşa yok. Keliniz kutlu olsun. Oy. Kaydan kutlu olsun. Sonunda kim dalan deyip? Ay. Osundağı bir oydu. Onun sözünden 10 yaş ülken bir dene. Sodan amal yok. Tümde sürekli belge. Kelin çektim yine vardım. Kim bile dendi. Bir dengede kovunu kaldırsa buna akmak bir dengede ordu kalama deyip. Ya babam, sen bana önümden söyleriz. Tırık da var. Herin. Oslay de bay. Antraşkı sezim kovunu aldan sonra gelip de bay. Çaksın. Ya dostlar söyleriz. Çaksın. Söyde bay babam. Bay. Ama Nazım da kek gelişir. Ben kayda. Kız bala, bojetken son yastan şu gülük. Bu ömür zanı. Buyur. Sonda, Nazım neşidi? 22'de, bırak jasıp olgan men öte jaksı, sök, şarvalan kaylı, yedin bar jumısını öz atkarat. Baska kızday, bulay, erkelegen jok. Ben мен сен әрден сөзге айналдырып мазаңды алмау дейін жолдан шаршап келдім дегендей жатып демала қой балам әне қара таңда атып қалды сізде демалыңыз иә жарайды бара балам қазір жолдасыңның жанында қисая кет демал мен қазір жатып ем демалыңыз қайырлы болу Thank you.
Kiyimlerimi giy. Bunu? Kiyimlerimi giy. Gidemiz. Gidemiz. Ağabey. Gidemiz yeme. Reis. Senin karındasın var mı ya? Öte sulu oygen. Mağam, mağam. Koyuş kaydağın. Etme. Sen korundab yoktabı jatkanda. Ama şal ekemiz. Bir-birimizin miyimizde şıklau men boltuk. Doktor oğul, o bir koydu mu ne? Ana şal əvli ekin. Budan bulay, ot ben örttüğün ortasından şıkkan adamda aldata görmesin. Nasıl aytam aldata görmesin? Ol kettik, sür kettik. Bakın aytamız, gidin. Bozu bu kettik. Budan, babam! Babam! Meneki! Babam! Babam! Sen de ne benim? Ketip parasınlar mı? Biz institutka barganız. Ya, okuğa. Sen de ne benim olsaydı? Koştasılaydı. Kete veresinler mi? Siz de... Rencimeniz için. Sen okuğa barbarık. Rencimiz. Yok ha. Nesine renciyin tek. İşten aytpay ketip baratkanlarımdı. Bulay bu ne? Siz... Siz en tünü ve yuklardan yoksuz. Şarşa beniz koy. Yem alsanız gaydi. Şunu aytsam... Şunu aytsam ben... Yen siz ben koştasım mağan. Mağan kıyım bolıp durasın. Solay mı? Kendini şatıp keten desem siz. Ne iş kılasın? Ya. Sen benim şartlarımda ne kadar geçsin bana. Aynalay. Aynalay. Şükürümden aynalay. Mağan sol aynalay. Yürüyün. Azıcık olay olsa. Aşmak olsanız mı? Hadi gidin. Hadi gidin. Yollarından patlanır. Hadi gidin. Bir yutsa. Şarjı da olsa gel. Yemlerden. Çatarsınlar. Hadi gidin. Kelebiz. Mündet kadar gidin. Solar olsun. Ya. Hadi oğlum. Oğlum. Şuradın. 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 Sıkan bir yerden bir sigin var, doktor. Söz, kerekimiz. Kerek. Bari birik, bak, kerek, bak, kerek, kerek ol, ata saltımız var. Kerekimiz. Doktor, sen şuna, hazır. Söyleyeyim. Anasılsın, barış. Ya şimdi olduğunu söyleyeyim, sen birden bildirin dursun da. Söyleyeyim sana. Bak. Cins bir kasket kulağı. Cins bir kasket var. Ne? Ne babam? Bir yakında. Olağım sonu bir zamanda koldan sokkan kımış şapba. Atadan balaga miras kolup geri jatkan kasiyetli dünya. Sonu arka babamızdan atamız tavasarga. O da benim atama, o da nakime, o da giyim atan göçtü. Bizim saatimiz boyunca bu, ülken olduğun kolunda bulunma gerek. Ne bana? Gözünün karışığınday, kasiyle yapsa. Тағы бір күнге қалсам ба дейін. Рас па? Рас. Онда тіпті
жақсы болды ғой балам-ау. Я бүгін күн немене? А, я бүгін күн жексенбі. Емлерді қыдырамыз, сөйлесеміз дегенде. Бәрекелді. Жақсы болды. Рахмет, балам. Рахмет, балам. Бүгін жақсы қыдырамыз. Қанға өлім керек дейді. Жа, жетер енді. Есімде болсын, Уалихан. Түндегі видео үшін маған жауап бересің. Сосын, әйел үшін өлем деу, ол нағыз ақымақтық. Сен көресің әлі, сен мені талай кешірім тұрайсың. Мен Кореяға бар, кино қатысып жұлдыз болам. Оскар ала. Оскар. Келіш менің қасыма, кел. Оскар, кел ағай. Бүгін махаббат туралы корейский дорама. Корейский? Онда бар, билет на улице до рассвета, в кармане жвачка. Жуешь аппетитно. Одену спортивку и возьми дырку. Районский прикид, и мы будем на стиле. Ключи от победа уже наготовим. Чуть покоряйте, где вот района. Мы дети. Без интернета все было просто. Нет айфона, есть Моторола. Пьем и без водой, сам из Туколы. Делали историю без инстаграма. Ходили на стрелки брат за брат. Остаются лишь только воспоминания. Я вижу Бернова. Сәлеметсіз бе, махаббат? Сәлеметсіз бе? Менің атым Рамазан. Рамау десе де болады. Дұрыс. Ал мені қайдан білесіз? О, мен сізге бұрыннан ғашық адаммын. Рас па? Әрине рас. Сіз менің махаббатымсыз. Ақ құсымсыз. Дәлірек айтсам. Ах, құсымсыз, сіз менің! Ал мені, қайдан таныңыз? Ол деген бар ғой. Ол деген өте құтыны. Онда өзім ағайтайын. Біздің клубқа жиі келішімен? Түсінбедім, сіз қай клубта айтып тұрсыз? Біздің түнгі Лидо клубы. Маған жігіттердің бәрі біздің клубта болғандай көрінеді. Осындай сұлу қыздың сондай нәшер жерлесін сондай өкінішті. Махаббат. Ана отырған сіздің үйіңіз бе? Ана отырған менің үйім. Мені сол үйіңізге шақырмайсыз ба? Махаббаттың отына лапылдағы ым деп тұр. Ол менің ақысы. Ол? Мынаның ақысы. Опа! Иә, сонымен? Шақырасыз ба, жоқ па? Мен? Сіз? Мен? Хулиган! Оу! А, сонда сен деп дейміз? Махаба? Иә? Иә! Дәл сендей
Sulu kız var de böyle kız. Ya sulularının suluğu. Sen kez gelgen şirketten armansın. Kez gelgen şirketten. Nasıl? Sen öte sulusun. Nasıl? Ben sana bir nefes açsam sen rencim. Ben senin ağın yemiz. Ne айтып не істеп қойған білмей қалам, рас, бұл қалжың. Рас, бұл қалжың. Кешірші мен. Разым сол мен сен. Сен кетесің бе? Кетем. Басы мен кетесің бе? Кетем. Онда жолың бос. Жолың бос. Нас. Шахназ, негізі мен айтайын дегенім былай ғой. Бұл емес, мен айтайын дегенім, менде әке болса жас емес. Денсаулығы да бұрынғыдай емес. Кәрі адамға қиын болады ғой. Бұны мен не айтқым келіп тұр? Мен сен қалсаң айтайын. Жоқ, ол діндар адам, оның тағы оқу керек. Сонда әкемді алып кетпейсің бе? Немене? Сенің денің сау ма? Өзің неге алмайсың? Сен оның баласысың, сондықтан сенің қолыңда болу керек, ол сенің борышың. Назым, мен кеше ғана келдім, оның үстіне менің анам барын ұмытпа. Ал сен менің некеге тұрайын деп жүрген жігітің бар екенін ұмытпа. Әрбірден соң оны далаға тастап жатқан ешкім жоқ. Хат жазып тұрамыз. Сосын мүмкін ол бізге келер, он шақты күнге. Солай. Келеме. Сен оны көрген жатып шақтырмай тұрсың ба? Біле білсең ол? Иә, ол? Не? Ол? Ол жігіттің сұлтаны. Бес уақыт намазы түгел. Арабша, ағылшынша, түркше сөйлейді. Түркше. Кереме. Кереме. Не керек? Саған бай керек екен ғой. Сен барып тұр. Не? Сен барып тұрған ұятсыз? Мен ұятсыз. Барып тұрған мақтаншақ? Мақтаншақ. Өргөкіректің? Өргөкіректің. Эгоистің? Е. Сен. Сен. Жарайды. Жарайды, ұрыспай қойыңызшы. Сен. Сен мені кешір. Рас. Жүр ауданда. Әкеме барайық. Жанда олайық, күйлерін тыңдап қайтайық. Жүр кеттік. Барбай ақ. Жүр. Неге? Жүрсінші. Папам оркестрден кеткелі жарты жыл болды. Қалаймын. Сонда қазір жұмыссыз ба? Жоқ. Қалай десем екен, күндіз көшеде, кешке тойда музыка ойнаймын. Көшеде? Иә. Ал біз білмеген боламыз.
Бұл біздің үйдің құпиясы. Обалай. Қандай музыка? Қандай талант? Ал сендер оны тастап, жан жаққа кеткелі тұрсыңдар. Қартайғанда қор болып деген осы екен. Шынын айтсам, кетуін кетем деген мен енді бірақ қиналып тұрмын. Уәлиханды да тастап кетуге аяйын. Сені де қимайын. Бұрын сені білмесем де, енді сенімен қоштасқым келмейді. Осы уақытқа дейін қайда жүрдің? Неге ертерек келмедің, ағатай? Бірақ одан не өзгерілді айтшы? Бұрын келгенде сен мені киноға апаратын едің. Қамқор болар едің. Екеуміз қыдыратын едік. Ал енді ойда жоқта келіп тұрсың. Бұны не деуге болады, ағатай? Шынымен де, сенмен қоштасу қандай қиын. Рет келуіңіз? Әлбетте бірінші рет бауыр. Қандай мажа? Қош келдіңіз. Рахмет. Мына егерде дейді,
Müslüman jandar deydi bir-birime tanışsa deydi. Ol adamlar tanış bolup jüret. Toy gördünüz mü? Tanış boyuk çıktı. Nasıllar kim bolat? Jengiz, Jengiz maşallah. Jengiz. Nasıbınız kim bolat? Ramazan. Maşallah. Özün şey. Muhammed bolat. Maşallah Muhammed. Sodan akey qayda? Akey deyip kimde aytıp? Estağfurullah. Endi Nazımның әкесін айта, өзіңді қайнатамды айтады. Сен таныспай жатып әке деген қызық екен, соны айта. Бауырым, ау, сен бар. Дәрет етпеші. Астағфирулла. Өйтпеңдер. Сен одамда мен сіздерге мен бағыз айтып отырайын. Ола жалпы дейді. Ау, иә. Мұсылман жандар дейді. Мына бір-біріне күлімсіреп, жылы қабақ танытып жүрсе дейді. Ол адамдардың жүзіне нұр бөлді. Gördünüz mü? Orası buna şeytan dediğimiz ne? Şeytan dediğimiz önemli adam balası azgın cürek. Şeytan dediğimiz ne? Ne? Ha! Şeytan dediğimiz kumarak. Şeytan dediğimiz kumar oyun. Zinakorluk onun ben şeytanına. Gördünüz mü? Buna yegerde deydi. Ne deydi? Müslüman jandar deydi. Birbirine nekige turmayacak üylense deydi. Ha. O da zinakorluktan böyle. Kesin efendim. Kaz. Kaz. Alo. Ne? Bunu sana gelirsiniz. Aliment, aliment deyip kalsak mı durma çıktı? Bir bal atıp kalma son şart bu danası bir şey yapsan ne istiyorsun sen? Ha? Bol sana da emin ben. Ha? Buna? Ya Toktaş Bağır. Ha? Sonunda senlerge kayta kayta üylediğine ruhsat etkilerim. Elbette. Buna şarikat boyunca dört ayı lan koydum. Nersi sana. Sonunda sen kança katma lan gibi atsın. He? Kuday basma neşe önce atsa sonuçta ona lamba deyip ne? Maşallah maşallah. Kişler. Selim. Sen olsun değil mi? Elbet. Tansıp bir ama. Ya ötü cas çaydar çık bereket. Ya tansıp bir ama. Kele koydum. Al. Ben sana buna anlatırsın diye. Niye ne? Kesin, bu bunun kajet yok. Sen odan da bunu anlıyor musun? Mesela bunu. Kan değil kajet, kan değil kajet. He? Karan da şey. Al al beni. Al. Al hiç yaptı bak. Nekege tırgandan giyin nakası. Nasıl mı? Ha, bağırım sen ya. Bağız ayıp yatırdı bu. Ayç tanım. Ne gün ya? Ötken getken arvaklarına dığa bağışlar vereyim. Kollarını cahitler ha. Toktandır. Келесің. Апырай. Намазым қаза болып қалатын болды. Қаза демекші. Мен киноға билет алту, билетім қаза болып кетпей тұрған кезде кеттім. Бауырым, хабарласам жағын. Әуелден жақсы. Осы бүгін кешіксең де іште кетпес. Жоқ, одан бір жолға қайтер дейсің. Жоқ, Назым жан, бір жолға деген болмайды, кешігуге болмайды. Енді мен үшін кешігуге тура келер. Қалай мен сен үшін кешігім керек, Назым жан? Мен жалпы мына медресе есігін ашқан сәттен бастап өз өзіме серт бергем. Ешқашан кешікпеймін деп. Мына уәде серт дейді. Уәде серт дейді. Уәде серт дейді. Не дейді? Уәде серт дейді Құдайдың үйі дейді. Көрдіңіз бе? Болмайды кешік. Әрекенде. Кеш жарық балалар. Мінекі менде келдім. Папа. Танысып қой. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve bereket. Ve aleyküm esselam. Ve aleyküm esselam. Jaksı. Nasılsınız? Ha? Kalınız jaksı mı değil? Ha, nasılsınız? Şükür. Öte jaksı. Jaksı. Bereket de. Jaksı. Papa sen şarşağın şarşağın. Ya. Azlar şarşağın kalp geldim. Bugün repetisyon öte ağır oldu. Oturunuz. Otur abi babam. Bir kaz. Gel. Babam, şey işimiz var. Ne buna? Ötken getken her vaktlarına dua bağışlar yatırıydı. Doğrusu, öyle doğrusu. Oldan rica sen neden? Bismillah.
Әумин. Алла Алла. Иә. Сез маған қарай бердіңіз бе? Кешіріңіз ақсақал, бірақ мына сізді бір жерден көрген сияқты болып отырмын. Мүмкін, мүмкін, әдемі мүмкін. Қайдан көргенім, бірақ еске түспей тұрғанындағыша. Енді көрсең көрген боларсың. Жоқ, Назымжан, айбетті, мен есіме түспегенше есімде дедім мен. Қайдан көріп едім, мен сізді бір жерден көрдім ақсақ. Мен артистпін, мүмкін филармониядан көрдім. Жоқ, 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 атай көрмедім. Онда театрдан көрген шығар. Астағфирулла, оны мүлдем атаман, ондай жерге мен аяқта баспаймын. Қайдан көрдім, мен сізді бір жерден көрдім ақсақ, рас айтам. Мен сізді бір жерден көрдім. Сендер енді тіпті ойланам деп өлетін болдың ғой. Машалла! Міне! Назымжан, сен өлім деген сөзді айтқанда есіме сап ете түсті. Мен сізді ақсақал жер астынан көрдім. Міне! Жер астынан көрдім. Сіз анау жер астындағы переходта күй ойнап отырдыңыз. Мен сізге садақа бергем. Бұл есіме түсті. Сен біреумен шатастырып отырсың. Астағфирулла, шатастырған деп. Бас, шатастырған есіме. Тура жолда жүрген адам. Мен ешқашан ертеңге шатастырған адам. Таласпаңдар. Бұл жігіт дұрыс айтады. Мен қазір көшеде күй тартамын. Не? Оркестрден кеткеніме жарты жыл болды. Сонда әкелеріңіздің қандай жұмыс істейтінін білмегенсіздер ме? Білмейді. Бұларға айтқан жоқ едім. Айтуға аузым бармады. Оның несінен алысың әке? Қуаныш бар жерде қайғы бар. Адамға туғанда да өлгенде де ән керек. Онда тұрған ештеңе жоқ. Бәрі дұрыс. Бай. Оны рас, балам. Бұрын оркестрде жүргенімде концерт сайын қуанушы едім. Ал қазір көшеде күй ойнап тұрып, есіл өнерім өткен кеткенге қор болды ау деп жылаймын. Қайда! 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 Көздерің түгел жиналып отыр екенсіңдер. Балам не болды? Имамды шақырасыңдар ма? Ғалихан? Балам не болды? Мен бұрағанда оның үйден жақын тұрсам, саған күтпаған, сенге тай болды да! Балам, бәрі сені болды, оның атқан не бар? Меткен қамыңда, қамқорлығыңда қарсам! Сенде әкем болғанша, жетім болғаным артығын! Балам! Мектептегі жүргенімше, өлгенің арты! Өлгенің арты! Бар! Кет! Қайда барсаң, онда бар! Кет! Тамаша бұл! Нағыз бесплатный концерт деп осынай! Ендігі жеттігені сен едің. Айт! Айт қал! Әкеңнің жер жебіріне жет! Табала әкеңді, табала! Асықпа! Біздің үйдің сырын әлі қанып болыз. Жоқ, Назымжан! Мен мұндайға мән бермеймін. Бұны жоғардан түскен сынақ деп білемін. Жалпы маған бәрібір. Солай ма? Саған бәрібір. Мұны бар. Көзіңді құрт жалатма үйді. Доғар енді. Кете ме кетпей ме, онда сенің жұмысың не? Жоқ, Назымжан. Ол жігіт дұрыс айтады. Мен қатты қателескен екен. Жалпы арақ шарап тұратын шаңырақты суханым сүймейді. Мен одан да сіздер үшін дұға жасайын. Ал сен үшін жазылды. Екі есе дұға жасай. Немене? Немене? Кетіп қалды ма? Неге? Неге кетеді? Турасын айтсақ,
bu uydagı artık adam men edim oy. Men ekem oy. Sendердин табанга берген чөңгө маңдайыма катасын деп жүрүш эдим. Мынаки. Ол өсүрдүм. Кыз өсүрдүм деп мәз болуп жүрсөм. Күрөм. Кара жүрөк. Тас бауырлар өсүрүп бул. Бул бирге кара басым гана ойлайтын. Katı gezdirdi hareket bu. Bunlardan Tuhan'la bir kuvanıp tay tay basıp jirgenine kuvanıp buldurlar çıkan tülüne kuvanıp keten degen kızdı bağıp ösertik onu oldu bağıp Ömür Öktağ, Ömür Öktağ zırgı bakıp. Aslar, aslar cehennemde görmesin de. Kabağım bakıp şaltanda basın dep ben 14 yıl boyu 14 yıl boyu yürenmeye geldim. Yendi beni kartaygan'da kul basıp alıp yalnız kaldım. Yalnız kaldım. Gezir. Sen ренжиме. Ана жигитин маған ұнады. Анау. Түркияның ма қайда? Сәлем. Sen oğan uayımdamay kır. Asıkan kaydan. Bırak sen de kızga jigit tabat. Tabılmasa özüm tavuk beresin. Şöyle.
Ağan olsun da jetek. Jetekin de ne oldu? Ben kaşık okbalım. Kaşık. Kimge? Bir sılığa. Bırak onun jigiti var. Jigiti bolsa şey. Tartıp al. Ol senin kolundan gelir. Gelmeyeyim mi deyip korka. Al sen korkma. Korkma. Aklı bar kız bolsa, o seni bağlı. Bilesin mi? Менің ағам болғаным өкінішті. Сен өкінбей ақыл. Мен сенің ағаң емес. Тағы қалжыңдап тұрсың ба? Жоқ. Ол жоқ үшін болды. Ол жоқ одан сайты. Мен сенің ағаң емес. Мен өмір ешкімге аға болып көрген емес. Өтірік айтасың. Мен әкемді де білмеймін. Мен әкемді де білмеймін. Ал сенің әкең менің анамды танымайды да білмейді. Көрмеген. Сен... Сен кімсің? Қайдан келдің? Азым. Бәрі ойламаған жерден бастап. Я мен... Біз жай жылына салайық деп кірген салғанбыз. Рас айтам. Мойнынан өрт шығады деген осы екен. Бізде жігіт жолына салайық деп кіре сал. Біз сендерді алдадық. Мен сендерді алдадым. Сен, сенің әкең бәрінде сеніп қалды. Енді мен өзімді бар ғой, мен өзім ит сезініп тұрмын. Ит, ит сезініп тұр. Қазақта мен өзімді ит сезініп тұрмын. Бар дүниенің бұтшытын шығарды. Білесің бе? Бұтшытын! Оның бізден әбден көңілі қалған. Бар тілегі де, тірегі дегенді тек сен ғана болып тұрсың. Сен қазір бар шындықты айтатын болса, папам не инфаркт болады, не шындап кетесің? Балам! Балам! Кина! Енді бұл үйде қарайлайтын ештеңе де қалмады. Кетеміз! Кетеміз! Шымкентке кетеміз! Папа, не үйленетін болдың ба? Әлі мен,
Үйленсе ес бар екен. Жегесінің анасы жақсадан, ақылданам. Ол мені түсінет, ол мені кешірет. Балам, кинал, айтпақ, пойыз. Пойыз нешеде? Білмеймін. Ха, бәрі, кинал. Құшаттарыңды ұмытқан жоқсың ба? Егер болмаса бізге қош айтып кетесің. Анам қарашы, анам қарашы. Осыны туған қыз деп майдан, әкесінен құтылғанына мәз боп тұр. Тұра тұр, бәлем. Тұра тұр. Аляқ сағынарсың мені, аляқ іздерсің мені. Сондай ғой. Балам, кеттік. Бір минут мен қашпақ, бірдеңе болды. Жоқ, тоқтамаймын дедім. Жоқ, мен ешқайда бармай. Египетке де, Түркияға да бармай, сенің қасында болам. Осында қалам, папа. Көмектесіңдер! Көмектесіңдер! Мен сізді алдадым. Мен барлықтарымды алдадым. Кешіріңіз. Мен сіздің балаңыз емесім. Сонда сен кімсің? Жар. Жар. Айтпай қой. Kim ekeliğini, kaydan gelgenin de bilmeyin. Bilgim de gelmeydi. Nerede? Nerede sen? Benim babamsın. Sen sana vatanım.
Таласардын урпагысың. Сендер. Сендер бәрин. Бәрин менин баламсың. Ağda avtobustan geçiyor.